Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom me nkauj muam dua nus sawv daws. Hnub no kuv rov qab los tham los yog hais txog qhov kev uas txawv txav nyob rau sab Suav teb rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib sawv daws peb tau paub. Yog li no thaum kws chiv thawj uas kuv yuav tham thiab kuv yuav mus hais txog qhov kev uas txawv txav no, kuv yuav tso ib qhov video rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib sawv daws peb tau pom qhov uas txawv txav no nws zoo li cas thiab nws txaus ntshai npaum li cas rau ib tsoom saib sawv daws peb tau paub. Yog li thov caw tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom saib sawv daws los nrog kuv saib qhov video no thaum pib mus txog thaum xaus saib nws ho txaus ntshai npaum li cas thiab. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws. Raws li peb sawv daws tau pom ua ntu zus los nyob rau sab Suav teb kuj yuav muaj nas cua nas xob loj hlob. Yog li hnub no kuv rov qab muab lub sij hawm los tham txog qhov no rau ib tsoom saib sawv daws muaj txoj kev lom zem xov npo nyob rau hnub no thiab. Raws li peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws peb tau pom ua ntu zus los nyob rau sab Suav teb kuj yog muaj zaj nyooj los yog zaj nti los yog ua cas zaj tawm los yog cas thiaj li ua rau li nas loj hlob nyob rau sab Suav teb. Ob peb hnub uas lub qab hli uas lub 7 hli cuab hlo lub 8 hli uas ob peb hnub xiab ib xiab ob no nyob rau sab Suav teb kuj yog muaj nas xob loj hlob dua ntxiv mus thiab. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws peb los soj saib thiab mloog qhov uas dej hlob nyob rau sab Suav teb no thiab yuav txawv txav zoo li cas mus ntxiv thiab. Raws li kuv saib thiab kuv nrhiav tawm nyob rau ob peb hnub no nyob rau sab Suav teb kuj yog muaj zaj nti los yog zaj tawm ces thiaj li ua dej nas loj hlob dua ntxiv mus. Yog li no ces qhov no yog ib qhov uas tshwm sim txaus ntshai nyob rau sab Suav teb thiab. Yog li hnub no kuv yuav muab qhov no los tham rau ib tsoom saib sawv daws peb tau mloog ua ke. Yog li tus twg ho paub thiab tus twg ho pom los tsis ua cas, tus twg ho tsis paub tsis pom qhov no los ho los saib hnub no kuv tham txog thiab kuv muab tso rau ib tsoom saib sawv daws peb tau pom ua qhov tseeb yog li cas thiaj li muaj dej nas loj hlob nyob rau sab Suav teb. Vim ob peb hnub no nyob rau sab Suav teb ces kuj yog muaj cov dej nas loj hlob no los thiab ces kuj yog ua rau cov li me pej xeem nyob rau sab Suav teb no tuag coob kawg nkaus thiab. Yog li hnub no ces kuv yuav los tham qhov uas cov pej xeem no yog vim li cas thiab cov pej xeem nyob rau sab Suav teb no thiaj li tuag coob npaum no. Raws li kuv paub thiab raws li kuv nrhiav tawm nyob rau sab Suav teb no ces kuj yog muaj zaj tawm los yog muaj zaj nti ces yog li no ces thiaj li muaj cov toj pob los yog cov nas loj hlob no ces thiaj li ob peb hnub tom qab no ces thiaj li ua cov nas xob nas cua no loj hlob kawg nkaus ces thiaj li ua rau cov pej xeem los yog cov tib neeg uas nyob ze ntawm cov nroog no thiaj li raug toj pob thiaj li raug dej nyab mus tas xws li peb pom no. Yog li no ces qhov no kuj yog ib qhov uas txaus ntshai kawg nkaus nyob rau sab Suav teb thiab. Xyov tsis paub yog li cas ob peb hnub no nyob rau sab Suav teb ces kuj yog tshwm sim tej qhov kev uas txawv txav kawg nkaus li. Yog li no tej qhov no ces kuj yog tej qhov uas tshwm sim txaus ntshai kawg nkaus nyob rau sab Suav teb thiab. Yog li no ces ib tsoom niam txiv tsoom kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws ho los nrog peb cog kawm ua kev paub thiab tom qab muaj lub sij ntuj nag los yog muaj nas xob nas cua loj hlob peb thiaj li paub. Xws li ib tsoom saib sawv daws peb twb tau pom ntawm no, yog nyob rau sab Suav teb ces xws li Suav tej kev tsheb uas Suav mus mus los los ces peb twb tau pom ntawm no kuj yog tu tej qhov li no ces kuj yog ua ib qhov uas txaus ntshai thiab nyob rau sab Suav teb, Suav tej vaj tej tse uas nyob ze ntawm tej ntug dej no los kuj yog hais tias mas dej muab kuav los yog dej muab tshoob mus tas xws li peb pom ntawm no. Ces kuj yog ib qhov uas txaus ntshai kawg nkaus nyob rau sab Suav teb thiab. Raws li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws peb tau saib thiab peb tau pom ntawm no ces Suav tej tsheb los yog Suav tej vaj tse no ces kuj yog puv dej tas li no xwb ces kuj yog ib qhov uas txom nyem kawg nkaus nyob rau sab Suav teb. Cov uas nyob tom nraud ces kuj yog tawm tau lawm, tab sis cov uas nyob rau hauv cov nroog uas muaj dej nag no ces muaj ib txhia ces kuj yog mas cov dej nag no muab tshoob los yog muab kuav mus ces kuj yog nrhiav tsis tau lawm thiab. Ib txhia uas kuj yog nrhiav tau los kuj yog tag lub neej txoj sia thiab. Yog li no ces kuj yog ib qhov uas txaus tu siab kawg nkaus nyob rau sab Suav teb. Ob peb hnub uas cov neeg uas nyob rau sab Suav teb no ces kuj yog muaj cov nas xob nas cua no loj hlob kawg nkaus thiab. Yog li no ces cov neeg nyob rau sab Suav no ces kuj yog tuaj coob nyob rau peb sab teb chaws no kawg nkaus thiab. Yog li no ces ib txhia cov neeg uas tuaj nyob rau peb sab teb chaws no kuj yog tsis muaj ntaub ntawv ces kuj yog tuaj nyob ntsaws nyob tsis muaj teb tsis muaj chaw xwb ces yog li no ces cov nom tswv tuaj tshawb fawb los yog nrhiav tawm twb muab kaw lawm. Yog li no ces kuj yog ib qhov uas nyob rau sab Suav teb no muaj cov dej hlob los yog cov lub sij no ces kuj yog lub sij uas muaj cov nas xob nas cua loj hlob kawg nkaus uas lub hli uas qab hli cuab lub 8 hli no ces thiaj li ua rau cov pej xeem uas nyob rau sab Suav teb no raug txoj kev txom nyem kawg nkaus. Nyob rau ob peb hnub no cov li me pej xeem uas nyob rau sab Suav teb no ces kuj yog saib los yog ntsia cov dej nag no quaj lawm xwb, vim lawv tsis pom qab muab lub tswv yim los yog pab li cas thiaj li pab tau cov dej nag uas nyob ze ntawm cov nroog no. Vim cov neeg uas nyob ze ntawm cov nroog no hais tias twb tsis tau ceev fam los yog twb tsis tau paub txog cov dej nag no ces tos ncu ces cov dej nag no twb los kuav tas tej vaj tej tsev los yog tej tsheb uas nyob ze ntawm tej tog vaj tog tsev, tej txhua yam uas noj ua haus nyob rau hauv vaj hauv tsev lawm. Yog li no ces lub sij hawm no ces kuj yog saib cov dej no quaj lawm xwb, tsis pom qab mus nrhiav noj khwv haus zoo li cas lawm. Vim ob peb hnub no ces muaj zaj tawm nyob rau sab Suav teb ces thiaj li ua rau cov dej nag no loj hlob kawg nkaus nyob rau ob peb hnub tom qab no thiab. Yog li no ces thiaj li ua rau cov li me pej xeem uas nyob ze ntawm cov nroog no kuj yog ib qhov uas txaus txom nyem thiab txaus tu siab kawg nkaus rau ob peb hnub uas cov dej nag nyob rau lub 8 hli uas 2003 no mus thiab. Yog li no ib tsoom saib sawv daws twb tau pom qhov video uas kuv tso txawv kawg nkaus nyob rau sab Suav teb nyob rau ob peb hnub no lawm. Yog li no thaum kawg no kuv tsuas los tham thiab hais rau ib tsoom saib sawv daws peb tau pom thiab peb tau paub li no xwb. Leej twg tsis tau nias lub pob liab liab nyob hauv qab ko los thov pab nias lub pob liab liab nyob hauv qab ko. Hnub twg kuv tso zaj video tawm tshiab nej thiaj yog tus thawj zaug tau pom kuv zaj video no. Thaum kawg no muaj lo lus ua tsaug ntau ib tsoom saib sawv daws.